Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita ke kita au ngena cherita ke endang udah disedia ke aku ba channel tu. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita surang ba tusun ke 25. Nyadi tusun ke 24. Cherita tu leka kaku naka Surang. Iya ke baru udah mulai kediri nulung orang rumah gasan iya ke ka dalah ke munsuh. Nasib bisi Surang tu. Enti nadai Surang temu rumah gasan. Nyadi pemulai. Surang ke datai derumah kenu ko cherita sida serumah nya nyau tekenyit magang. Laban surang ke nurun nulung orang rumah gasan suba deh nadai bepadah. Bini iya empu lenyai pan enda nemu kini ke pejalai iya. Sekali datai ngemai antu pala ngemayuh nya. Nya baru sida iya nanya kini ke tunga. Nyadi surang bejaku enggau sida iya madah kediri nulung orang rumah gasan kasih ke meda sida iya. Pia deh ko surang bejaku enggau bala sida serumah. Eeh kapa deh bangat kasih ke sida nya. Pia deh ko sida japang kenu ko cherita bala sida geraji bala sida sigan dia. Ukai dek enda meda pengenyai sida nya lebih agi pangkas enggau apai iya nya. Pia dek ku sida iya. Ka dibunuh iya pungka dek. Au nya nyu dek nulung sida iya kin. Enti aku kapa ka nulung iya. Eeh sida iya ke jai deh. Anang malas nya enggau pengenyai kitai. Nemu iya berubah enti meda kitai. Nyu nulung nyu manah enggau sida iya. Tang enti udah tu agi ke iya ngembuan ati ke jai tauka ulah ke enda manah. Au enda meh kitai nulung agi. Tu laban kitai ka nunjuk diri empu enda ka bemunsuh enggau sida iya. Awak sida jera, awak sida nemu pemanah kitai enggau bansa diri sama diri. Ukai teka bebunuh, ukai ka belaya. Pia deko surang tang udah tu ila enti sida iya agi ngembuan ulah ke baka nya enda meh aku tu ka nulung. Pia deko surang tu kenu ko cherita. Ukai meh nya tegal ati empu ka kin suba nemu kita ba pun nya. Iya endang dasuh Bungai Nuing nurun nulung sida nya. Nya iya ke nurun ngenyit suba. Nyadi meda baka nya sida serumah amat manah amat ati surang tu pia deh ku sida iya nya. Tau patut iya tau nyadi ke pengibun kitai. Enti beketu magang ati orang bukai panjai rumah kitai tu ila. Mayuh orang ka begulai enggau kitai. Pia deh ko sida iya laban rumah sida tu pandak rumah sida surang tu. 15 pintu aja deh nya meh utai ke nadai kala mujur ari suba. Nya kebuah rumah sida iya pandak kenu ko nya. Nyo nama deh sida tu tadi nyo bekenang ke janji sebedau tu suba sebedau seorang ke nulung orang rumah gasan sida iya endang sigi udah bisi besemaya enggau orang rumah kepayang rumah dingun au rumah entua kira rumah entua iya meh rumah gandung nya. Bisi asai ku enggau sida ai suba deh besemaya. Laban iya ke nyu udah jadi enggau lenyai sida iya enda ngelaung ke orang rumah gandung ba nama-nama pengawa. Ari nya semua sida ke besemaya ka ngayau endang bisi debai. Orang ke ba rumah gandung nya. Nyadi janji tauka timpuh sida iya nya udah semak ka datai. Kenu ko sida serumah tadi balat enda irau sebedau surang nya ke mulai kediri laban kumbai sida kini penunga surang. Ingat ke timpuh nya enggai ke orang rumah gandung, rumah dingun enggau rumah payang datai tak enda nyadi meh sida ngayau enti surang nya nadai temu. Ha nya utai ke nangi sida tang nasib surang nya datai dia timpuh nyau udah semak. Uhh nyadi leka kitai dulu sida. Surang tu ke nyau udah semak enggau timpuh ka ngayau. Diatu kitai nyau ngenang orang ke rumah gasan. Ukai main sida tu iya ke udah mindah kediri suba deh. Kenu ko cherita. Sida tu. Endang sigi bisi dengki maya nya enggau sida surang din enggau ga enggau baie deh orang ke ba rumah gandung dia ketegal ari lenyai nya. Nyadi pengudah surang ke nulung sida iya ngalah ke munsuh ke ka ngalah ke rumah sida nya dia meh tuai rumah gasan Jampong kenu ko cherita lalu. Nemu sida iya berubah ati deh. Enda ga sida nya bangat kering enda ati ka bemunsuh tauka enggai bepeda enggau rumah gandung tauka rumah lujum suba sida surang. Enda sida iya bangat nyunggai meda nya. Enti dulu suba rumah gandung tu pun enda entu ngam meda orang nyin maya surang ke agi jai. Nyadi diatu tuai rumah gasan enggau jampung kenu ko cherita lalu nugong ke sida serumah ngemai sida nya berandau tang orang bukai enda nemu nama utai ke dikerandau ke sida iya. Kenu ko nya. Nyadi lebuh maya sida serumah nya udah ngenatai kediri ba ruai tuai rumah gasan au angka tu endang udah dijanji ke tuai rumah gasan enggau jampong da pelaba ke dia meh tuai rumah gasan lalu bejako au meri selamat lemai ngagai kitai serumah nyadi kitai bela nemu utai ke udah nyadi ba rumah kitai tu. Kira mujur meh kitai serumah tu ngelaban munsuh iya ke ka ngayau mulau tau pengalah ke rumah kitai hari nya. Nyadi beduduk ari endur nya pemujur kitai, kitai nemu sapa ke ngemai kitai mujur. Ukai enda pechaya kitai serumah pia tang bisi orang bukai iya ke lebih agi tau dipechaya tau dikarap kitai dipeda maya ke. Bisi penusah lebuh maya munsuh ka ngalah ke rumah kitai. Nyadi kebuah aku ke nugong ke kitai ke lemai tu, tu endang utai udah dikaum ka kami duai unggal jampong. Arap ke kita enda belampung ati ninga utai ke sebut aku tu legi. Kebuah pia berat enda utai tu dasai kitai enti ba runding kitai ke suba tang diatu nyau baka bisi berasai nesal kami duai. Unggal Jampong tu laban ke udah bisi mansut ke jaku kena manah ngagai orang ke nulung kitai suba. Ingat kita orang ke nulung kitai au baka kita ke indu nadai meda laban ke derumah aja. Nya bala ke engka bala ke lelaki iya ke enggau meda munsuh. Kira enggau meda aja. Enda enggau ngelaban iya, ngelala, nemu sapa orang ke nulung. Nyadi, beduduk ari nya tadi, aku tu ka ngemai ke engka kitai serumah tu bejalai ngagai rumah sida surang kin. Nyadi kitai kin. Anang tubuh murus. Kitai bebaik ke piring, bebaik ke sapa ke bisi tawak baik ke tawak, sapa ke bisi utai bebendai baik ke bendai, sapa ke nadai utai nya mai benda ga nama utai ke bisi diri empu au baik. Nya ke tanda kena kitai ngampun ka jaku udah kelalu kasar taja pemayuh jaku kitai ke jai enda dinga sida iya tang utai nya patut dampun kitai laban. Udah meda enti nadai Igat Surang nulung rumah kitai tu da pelaba ke ukai semina pangkas tauka kami sebuat aja ke mati laban munsuh. Rumah kitai nadai meda peda agi. Tang ketegal ke bisi iya datai betul amat maya nya datai ngagai kitai kitu, kitai selamat magang-magang nadai ulih munsuh. Pia deh ko. Tuai Rumah Gasan. Nyadi kenu ko cherita, sida ninga Tuai Rumah Gasan nyebut munyi nya, majak merening ngagai Pangkas. Laban nya angka utai ke digaga ditempa Tuai Rumah Gasan, Pangkas angka empai bisi amat empai bisi berunding iya patut baka nya. Pia deh ko sida. Tang sida ke maya ke merening ngagai Pangkas, Pangkas lalu bisi nyaut. Nyadi. Amat meh utai ko unggal gasan nya nyadi enda ibuh aku nyebut utai bukai nyadi enti kita setuju enggau utai ke dikaum kami dua nya kitai anang bangat kelalu laun kin ngicha ke kaul kitai enggau sida surang enggau orang bukai kitai Iban ke ba dundung tu bekaul manah. Badu nyimpan dengki, badu nyimpan laya ati ke enda manah tau dibuai au baka Igat Pangkas bekenya mega ukai nya siko lenyai aja indu mayuh indu menua tu enti ka bini tau dami indu bukai anang berebut ke indu siko. Nyadi lenyai nya endang sigi patut ungkup surang nya dara tampun puji anak bayi. Pia deh ko sida iya. Nyadi iya meh ke patut ge ngempu ke nya. Nadai kebuah Igat Pangkas tau ringat ke utai nya agi. Orang ga udah jadi. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita au amat munyi ku ita nya. Uji enti ari suba kita ngelalau ku baka nya. Enda ga aku tu bangat te nyung ngering diri ka ngelaban iya suba. Pia deh ko Pangkas neh. Ndai ibuh munyi nya orang enti kitai ati kitai manah anang ngering diri ka ngelaban. Udah kitai meda orang enda alah laban ka laban nyu rari suba nya. Nyadi diatu sida iya nyu madah kediri nesal deh nesal ke pengawa sida iya. Nyadi timpuh sida ka kin nganti ke menuju hari tu meh nganti besedia ke utai. Udah utai chukup disedia kitai berunding ke nama utai ke dibai babi manuk ka tawak ke nama utai ke bisi kitai. Nyo datai ba timpuh sida iya, sida iya lalu besedia ke utai ke dibai kin. Amat tak kiruh sida tu. Kenu ko ukai tak semina bebai ke tawak bendai nya aja kengka nama utai ke bisi sida iya debai memagang iya ke bebai ke piring-piring laban kebuah sida iya baka nya kenu ko ka kena sida iya ngampun jenak dia orang enggai nerima jaku sida iya jaku ampun sida iya enti meda piring nadai orang mayuh leman pia deh ko. Runding sida tu tadi. Aa nya kebuah sida iya lalu bebai enggai enda bebai ke piring tang udah mayuh meh utai bukai nya debai. Nyadi sida iya ke nurun ngagai rumah sida surang tauka rumah lujum kin mansa rumah gandung sida iya enda niki. Kenu ku cherita. Nyadi pia mega lebuh ke mansa rumah kepayang pan sida enda niki enda ngangau nya. Ukai main pengerapat sida tu suba enggau rumah gandung tang ukai ketegal sida eh pedih ati agi nya diatu laban keran ka ngerumban takut ke bala sida surang nadai din nyau mindah laban sida nemu surang tu jarang enda ka. Diau di rumah. Pia deh ku sida iya. Nemu sida tu. Nyadi pia mega datai ba rumah Dingun nadai ngangau nadai ngetu sida iya. Ngerumban amat pejalai sida tu. Nyadi nyau datai sida ba rumah Lujum dia meh sida kenu ko cherita lalu ngangau ke orang ke ba rumah nya. Nyadi terubah sida ngangau tak sunyi orang ba rumah Lujum nya. Kenu ko nya meda nya tak sunyi kangau sida baru. Nyadi enda lama udah nya orang ke bisi ba rumah Lujum nya bala orang ke tuai iya kena enggau ngayau bala nembiak enggau bala orang ke indu. Nyadi maya nya sida lalu pansut ninga te bisi orang ngangau. Malik sida ke tengah laman. Peda tak mayuh amat orang. Kesal ati sida iya. Laban ke mayuh agi sida tu deh enda ngelala orang ke rumah gasan nya sida iya. Mayuh. Nyadi bala pengayau suba deh bala ketegal bisi ngelala meh tang orang ke ba kira ke ngelala agi suba sida suai sida anya sida gerayak nya laban nya ke bisi enggau lebuh maya sida ke bisi pengawa ba Rumah Gandung suba deh, orang bukai dini bisi enggau nadai dipadah maya nya. Enggai orang madah ke sida iya. Nya nama deh nya tekenyit orang rumah meda pemayuh orang ke datai tang sida iya alit enda ati sapa enda orang nya. Ngumbai nya munsuh, orang nya datai tadi tak ngangau. Iya ga utai ke debai sida nya tak mayuh enda macham utai ke debai. Enti munsuh enda patut ga ka bebai ke utai perengka ngemayuh nya. Pia deh ko ati sida iya. Dia meh bala sida ke nemu agi meh nya lalu ngangau, Bah, sapa kita tu deh? Ari ni penatai kita tadi? Nama pejalai? Pia deh ko orang ke bisi derumah dia. Ya. Enti lenyai pansut ngelala apa lenyai? Lenyai enda pansut. Kenu ko. Enda mudah pansut ga lenyai tu tadi. Ya. Nyadi sida lalu madah kediri ah kami tu ari rumah gasan nyin kami ke datai kitu endang sigi ka berandau ka betemu enggau Igat Surang pia deh ko sida nya tadi. Nyadi meda baka nya dia meh orang ke derumah ngelalu sida niki. Empai orang ke derumah madah ke Surang enggau bala bukai nadai dia laban sida iya. Madah kediri ka betemu enggau surang. Nyadi bisi ati sida tu ngambi-ngambi laban kebuah pia surang udah madah kediri nulung sida iya ngalahka munsuh ukai enda pala ke dibai surang ke tujuh igi nya. Aaa nya angka sida tu bisi utai ka dipadah. Pia deka ati lalu kangau ke niki. Aaa nama deh niki meh sida iya. Kenu ko cherita. Niki ke rumah. Duduk sida di rumah meda tak sunyi. Nadai meda pungka lelaki iya ke ba rumah sida Lujum dia deh. Enti bisi pansut magang iya laban rumah ke pandak deh enda entu panjai kira lima belah pintu sida nya dia. Kenu ko tang kengka iya ke bisi dia orang ke tuai. Orang kinu enggau bala enda biak neh penyelai utai ke bisi dipeda sida ka. Apu tak sunyi kita deh pia deh ko bala sida gasan sida pangkas kenu ko cerita pangkas enda bejako jampung enggau tuai rumah gasan ke ka agi bejako. Nyadi pangkas tu enda bejako. Nyadi pia mega bini tudah surang tadi. Agi dapur laban ke nyu kiruk-kiruk ngintu utai din, iya sigi enda ngelak ke entua iya. Kenu ko enda terubah tadi enda entua iya sadi meh enggau iya dapur din. Nyadi iya nya empai pansut. Sadi pansut, sadi enda ngelala orang nya. Sekali iya meh nyu lama udah nya kenu ko cherita nya. Baru lenyai pansut tadi. Maya lenyai ke pansut kenu ku cherita amat nyau kesal ati pangkas meda pemajik lenyai taja pe nya udah jadi enggau surang tang begamal iya. Empai teberunsai lah basa orang. Agi manah. Kenu ko nya. Au ni hari teberunsai pia ku kita. Em. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Neritik meriul meda tang kati ku enggau utai nya enda entu alah ranggil iya pia. Nyadi dia meh apai tudah pangkas tadi lalu bejaku enggau sida dia. Meda ba orang ke laki tak nadai pansut. Semina orang ke tuai aja. Apuh. Ni bala kita ke bukai da unggal aya ibo pia deka sida iya nanya orang ke bisi nunga dia. Eh. Nadai bala kami ke bukai ne. Tu meh ke engka bala kami ke tinggal ditu. Nyadi sida nya nyudah mindah begulai enggau orang ke rumah gandung, rumah kepayang, rumah dingun laban sida ke sigi udah bisi semaya dulu sebedau angat surang nya ke ngenatai kediri ngagai rumah kita kin suba sida endang sigi udah bejanji udah bisi timpuh ka mindah. Nyadi pulai iya ke hari nyin suba nadai ke bangat lama sida lalu nurun. Empai entu bangat rangkai utai ke ulih surang ba kita din suba. Tang meh nyu janji udah datai enggai nyadi enda nurun. Pia deh ko orang ke ba rumah nya apu pia. Salah meh maya kami tu. Pia deh ko sida iya pama tak tumu agi. Enti nemu iya sida ke beketu nyu nurun nyu nadai ditu. Pia deh ko sida pangkas nya tadi kenu ko cherita bala sida gasan bejaku enggau bala ke dia neh nya meh nasib kita tu enda enda ka betemu. Nyadi nama batang pejalai kita da aya pia deh ko orang dia ga. Au nyadi beketu ko tu. Batang pejalai kami tu nadai utai dilalai ka agi laban kita pan udah meda utai ke dibai kami tu. Nyadi kena nebus utai ke udah nyadi lebuh maya bisi pengawa ba rumah gandung suba. Enti kita ingat bala ke bisi enggau kin suba au sida suai sida anya sida gerayak iya ke bisi ngenatai kediri kin suba. Nyadi kami tu kira baka ka minta ampun utai ke udah digaga udah dikereja tauka ulah bisi kena manah. Nyadi utai ke dibai kami tu nya kena kami ngampun kediri ngambi kita badu ingat nya. Laban kebendar iya kami tu minta ampun ngagai surang meh laban ba iya meh endur kami tu pedih ati suba. Kita meda utai tu endang sigi. Ka diberi ngagai surang magang-magang. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita kami enggai nyadi nyaut kita. Pia deh ko orang ke dia. Laban orang ke digiga kita nya nyau nadai ditu. Enti ulih kita ngenatai kediri enti maya iya udah datai. Udah pulai ila kami madah ke ngasuh iya ngagai kita kin ngagai rumah kita kin madah ke penatai iya. Pia deh ko orang ke dia nya baru kita tau datai kitu baru. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida tu nyau pandak enda jako nadai runding piring udah dibai nyadi sida iya. lalu enda betemu enggau surang dia. Nyadi utai ke dibai sida baka sida benda tajau babi manuk iya ke dibai sida kiya kenu ko cherita orang ke bisi tawak enda bebai ke tawak. Tu enti nitih ke iya sida pangkas taja bebai ke utai penya sida jampung deh tang enda nemu ko sida serumah tu bela bekenya magang-magang enda nemu nama kebuah orang ke bisi hal suba endang sigi pangkas enggau apai enggau apai iya deh tang nya nyau sampal sekayu rumah bebai ke utai kena ngampun kediri ngagai surang nya peda kita ulah sida tu nyadi dia meh tuai rumah gasan bejako hah beketo ko tu. Ibu, aya pia deh ko laban bisi orang tuai kena enggau dia deh. Nyadi ngambi kena kiruh bebai ke utai tu baru. Semua barang tu ditinggalka kami ba kita ditu. Enti sema surang datai ila au asuh madah kami kin ka. Ngambi kami datai kitu baru. Nyadi sekali tu kami enda betemu enda alah ngemai utai tu pulai awak ke tinggal ke ditu aja. Laban lama laun kami endang sigi tetap datai ngampun kediri enggau surang ngambi ke kitai tu ulih begulai manah enggau pangan diri. Laban pedih ndal kitai enti nyu ngembuan ati jai ngembuan enda sepenemu enggau bansa diri sama diri laban utai ke udah nyadi udah bisi nyadi ke teladan. Pia deka sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Sida iya enda nemu jaku bukai meh. Utai nya tinggal sida tu madah diri ka mupuk. Orang ke ba rumah Lujum nya kenu ko ka enda nyambut tu nya sida ka ninggal. Nyadi asuh tinggal ke dia aja. Nyu penuh ruai sida seorang kenu ko utai ke debai sida nya. Nyadi leka ke dulu. Sida tu ke udah ngemai utai ke mayuh amat ngagai ruai sida surang nyadi sida iya kira ka mulai kediri. Kenu ko nganti penatai sida surang tu baru sida iya ka kiak baru. Nyadi diatu kitai nyenang bala sida surang ke nurun ngayau tadi. Nyadi bala sida surang tu ke nurun ngayau kenu ko cherita enda nemu kini ke tunga patut dituju tak bejalai aja nya laban sida endang sigi enda ngiga ngagai menua sida Lipu suba. Enti kin nang temu sida magang jalai kin. Tu baka ke ngiga baru ngiga menua baru ke patut endur sida ngayau. Tang taja baka nya kenu ko nadai bangat jauh sida bisi berapa hari sida ke udah nurun dia meh sida surang tu bemimpi betemu enggau Bungai Nuing. Kenu ko cherita nyadi Bungai Nuing lalu bejako enggau surang dalam mimpi iya. Surang. Nyadi enda jauh da kita bejalai kira menua hari tu da bisi kita tetemu ke rumah munsuh. Nyadi rumah nya enda bangat panjai tang nya bisi da laban kita deh. Endul kita mantup ke ati kita ke Ka ka ngayau, ka mulau. Nyadi udah nya ambih ila, udah rumah nya alah laban kita, kita mulai kediri enggau jampat. Pulai kita ila dik mesti ngenatai kediri ngagai rumah sida gasan kin baru. Laban enti dik udah datai din enda ibuh bejako dik. Tan niki aja dik ke rumah nemu sida ila madah ke dik utai ke ka disebut. Nyadi udah dik nemu berita ke ka dikenatai ke sida gasan nya ila nya baru dik nurun ngayau kitu baru laban kira meniga hari ga pejalai ari rumah ka dalih kitai tu uhh dia baru tugong munsuh ke mayuh. Nyadi maya nya dik ngemai orang ke rumah gasan nya enggau kita ngalah rumah menua nya ila. Awak sida meda laban dik nachah ke rumah. Pia dek ko Bungai Nuing bejako enggau iya. Nyadi rumah ke laban kita sekali tu enda panjai kira chukup meh nya kena kita mantup ke tenguk. Pia dek ko Bungai Nuing nyadi dani. Surang tu tadi nya baru iya nemu nya mimpi. Kenu ko nya nyadi surang lalu bejaku enggau bala sida iya pagi siti nya. Dep pelaba ka aku enda entu bangat jauh ari endur tu. Engka bisi rumah munsuh pia deko surang bejaku enggau bala sida iya. Surang enda madah ke nya mimpi iya. Pelaba ka aku engka nadai pia ko sida iya tak nadai meda bekau utai aku ditu. Nadai meda bekau pantap bekau jalai orang. Nya aku ngumbai nadai pia ko bala keda iya. Kenu ko enda engka iya sigi enda bejalai tunga kitu engka bejalai tunga ke sepiak kin nadai bekau kitu. Asai asai aku tak enda nyamai pia ko seorang. Nyadi kitai enda tau enda ngering diri bisi. Nyadi kitai kira besedia aja pia deh ko surang nya anang entu bangat chapuh laban asai aku tu udah besemak enggau rumah musuh pia ko surang. Nyadi laban sida iya ke endang sigi pechaya ke surang nadai meh sida mayuh jaku nadai meh sida mayuh leman kenu ko cherita nitih utai ko surang aja nya. Nyadi amat tak bejalai meh sida iya kira iya nyau sehari setengah udah bejalai sida lalu ninga nyawa orang nyah bula ku pia deh ko surang rumah orang meh nya nama kita ka ngabas nya diatu tau nganti hari malam pia deh ko sida ih gila deh surang. Kini ke ngabas maya diatu. Bekeni ku kitai ngelama tu bekenya meh. Pia deh ku bala keda dia. Au agi bisi penangi ga sida iya. Nyadi kenu ku cherita surang nundi sida iya aja. Nyadi hari malam surang lalu bejaku enggau sida iya maya diatu asai aku tau kitai ngabas. Pengerapit rumah nya kin pia deh ko seorang. Au tau ah pia deh ko sida iya. Nyadi iya ke sekali tu lain bai aku pia deh ko seorang. Kitai ngabas pengerapit rumah nya kin sampal kitai anang dua tiga iko ngambi kitai bela meda magang pia deh ko seorang nya. Enda kala seorang munyi nya alit enda ati sida iya. Laban ngelama tu ngabas pengerapit rumah endang sigi dipilih sapa orang ke tau dikarap ngabas nya kin. Ukai te sebarang orang bai. Nyadi sekali tu tak dibai seorang magang-magang. Kenu ko nya. Nya nama deh empai tinduk orang maya nya seorang lalu ngemai sida mupuk bejalai. Laban hari ke udah malam. Nya tak datai meh sida iya din. Nya ukai ngabas. Pengerapit rumah debai surang. Surang talung kechek ari tanah terkah tanyu atai tanyu din kenu ko orang agi bekedugau berandau sebelah ruai surang udah mepat mepat din nyo. Nyadi meda surang baka nya kenu ko cherita sida ke nembiak lalu ka nitih ka nitih ke surang amat nyamai sida iya jalai udah nerandang surang orang ke derumah nyu begau mayung kira baka ka ngelari kediri aja. Tang enda sempat rari laban bala sida tu mayuh deh berapa buah rumah nya empat buah rumah sida iya ngalah ke rumah dia ke enda entu panjai nya. Enti enda digumpul enggau pala nembiak pala orang ke indu enggau orang ke tuai deh enda chukup bagi sida iya. Rumah nya enda panjai. Kenu ko tang taja baka nya sida bela ngemai magang-magang. Nyadi seorang kira ngemai dua igi aja maya nya. Kenu ko cherita. Nyadi tawas hari sida iya debai seorang mulai kediri chukup umbas naka tu. Pia ko seorang laban seorang tu agi ingat ke mimpi iya deh. Nya kebuah seorang tu. Ngemai sida iya umbas. Enda nemu nama utai ke dipadah ke Bungai Nuing ngagai iya enda tau enda ngasuh iya ngagai rumah gasan pulai ari tu. Nyadi sida iya lalu mulai kediri kenu. Datai sida iya derumah endang baka ngelama tu meh sida ngempas ke rumah manjung pun nya. Tang maya sida ke niki ke rumah nya meh sida iya tekenyit meda utai ba ruai sida surang nyau penuh. Surang lalu nanya ngesapa utai nya. Nyadi sida iya madah nya orang ke ari rumah gasan nganjung utai kitu. Bisi utai ka dipadah kebuah sida ngemai nya. Pia deh ko. Sida iya bejaku enggau Surang. Surang tuchum udah nemu Surang tu tadi. Nemu tanda utai nya deh. Nyadi udah semua utai dia diintu kenu ko cherita, Surang lalu madah diri ka bejalai ngagai rumah sida Gasan kin. Uhh nyadi iya enda ngemai orang kediri iya aja. Kenu ko baka iya ke nulung sida Gasan suba tak kediri aja. Nyo nama deh bejalai meh Surang nya kin datai Surang ba rumah sida Gasan. Surang lalu ngangau kenu ko ninga tak bisi orang ngangau. Sida iya perlu begau da rumah ngumbai ke sapa meh nya engka nya ke munsuh. Tang sekali sida pansut meda nya tak surang no. Kenu ko nyau beselimban ga orang sebelah bilik nyu baka ke begau bepadah kin kitu. Surang enda enda takut. Ninga orang nya baka ke begau deh, baka ke ka besedia ka ngelaban meh nya enti salah dinga deh. Nyu begau belanda kin kitu sebelah ruai udah ke nemu nya surang tadi. Nyadi surang ninga bisi ga nyawa ngasuh iya niki. Surang lalu niki. Enda dasut sida niki pen surang nya niki. Kenu ko niki surang nya tadi dia meh surang ke meda orang ke beseliman nya tadi. Ukai tak beseliman begiga ke duku begiga ke terabai. Beseliman begiga ke utai dempa. Laban meda surang datai kena sida iya masa surang kenu ko cherita nya untung endar ga ngembuan penegal baka surang tu balat amat dipebasa ke orang deh. Nyadi kenu ko cherita surang lalu empai nudok kediri nya udah. Mayuh sida bebai ke utai baka ke alah nyambut menteri nya. Nyambut surang suba ukai bisi menteri deh. Orang baka sida surang tu mungkin nyadi ke menteri orang. Nyadi orang ke raja berani beketo deh. Nya meh utai ke disambut baka ke nyambut menteri kitai ke diatu. Kenu ko cherita. Nyo nama deh surang ke datai dia. Nya alit enda ati surang meda sambut sida ngemanah nya malat nya. Lalu empai berandau surang tu enggau sida iya, sida iya nyudah ngelingi surang dia magang-magang. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya udah datai ba surang dia. Kitai nyu ngenang bala sida iya ke indu indu ke dibilik din tadi laban ke maya sura nya ke datai sida ke tekenyit tadi. Orang ke datai bebai ke utai dempa nya ukai bala sida meni ukai ukai bala orang ke indu ke bukai nya kenu ko cherita orang ke datai nya tadi iya ke meda. Surang nya orang ke tuai-tuai ke datai besedia ke utai orang ke indu tadi nyau tama ke bilik begiga ke bungai kenu ko cherita macham utai dujak sebelah pala. Nya sida ke belanda deh dinga orang tadi bisi bungai kenunjung macham enggai enda nganta kediri. Kelia ukai nya bisi utai bukai kena ne chat sida enggau aruk meh kening bulu kening sida nya. Kenu ko orang ke indu nemu nya amat nemu nya utai lakun orang tu aku. Tadi ka ngai ku nyebut tu. Tang meda nya tulih dia sebut eh. Orang ke indu indu suba nya nama deh sida ke bechat ke kening begiga ke bungai achuk sebelah selepak pending. Kenu ko ngicha ke manah agi nya utai ke balat bekeregum tadi. Au enda nemu surang nya udah bisi orang ngempu sida iya. Tak ka baka nya. Enda pia ke kita. Uhh. Nyadi udah tembu sida nya ke begiga ke utai baka nya, nya baru orang ke indu pansut lalu ngaga empu bebai kai tuak ari bilik. Kenu ko ka mantil tudah surang empu. Nya kebuah sida nya tak bangat betusuk ke bungai sebelah pending neh. Laban ka mantil tudah surang mayuh diri ga bala kini indu ba rumah gasan tu. Kenu ko nyadi tuai rumah gasan pangkas enggau jampung enda munyi. Nadai nadai meda bisi ati kena manah meh. Nadai meda mua sida nya masam meh. Meda sida serumah ke nyambut penatai surang laban nya udah dikaum sida iya gaga pungka meda surang nya ka datai ngagai sida kiya nya. Gaga sida sekali tu enda baka ke suba. Tang sida iya empai berandau jam kitai ngemai aku berandau dulu. Nyadi peninga au cherita surang ba tusun ke. 25. Leka ke ditu nyadi agi bisi ka tetinggal ke tu tadi deh laban enda entu de tusun endar sebedau aku becerita bisi tinggal tang nadai ngawa nyadi cerita ke tusun 25 tinggal ku ditu nyadi tusun ke 26 dinga kitai baru nama enda aum uhh utai ke randau sida enggau surang dia ila nyadi bekeni enda sida terus enggau surang pulai kin ka tau kena ba tusun ka datai. Baru kitai ninga nya nya. Nyadi sekali tu meri selamat ninga ke cerita meh ngagai kita selamat beperindang arap kita gerai mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua.